esti väike kannatanu ja tänamil ka hästi väike abiline. See pisike tita ei kuulanud ema juttu, läks köögis kõvasti rändama ja õnnetuseks kukkus peapedi külmavee ämbrisse. Nüüd on ta sealt välja toodud ja nüüd ta tahab abi saada. See on esimene abi. Teadus. Oskar katsub oma teadust. Edasi hingamine. Nii pulss. Tital ei ole ei teadust, ei hingamist ega pulssi. Ja nüüd me peame tegema helistamist. Kaks puhumist ja 15 massaasi. Nii, teeme üks kord veel. Ja 15 südamemassaasi. Nii väikse titaga saab hakkama ka üsna pisikene abiline. Aga mis siis, kui laps on suurem või on juba täiskasvanu, kuidas me siis titalt elustame? Väriti just, ta on suurem teismeline. Vaatame. Pea kuklasse. Näete, kaks sõrme. Ja pulss on tagasi. Aitame ta liigata. Ja kui hästi läheb, siis selle ajal jõuab kohale ka kiirabi, kes viib ta haiglasse ja arsti saab tita terveks.